Mang. Belum guring kah? Belum, Bang. Siapa nah? Mulai guring juga. Ya, masuk, masuk, masuk. Posisi anginnya dari mana? Oh, dari sana. Anginnya angin selatan nah. Lawas coba diam di sini, Mang. Lawas jua sudah nah di sini nah. Ketuju menyorangan kayak ini lah. Nah, kayak itu pang. Orang apa? Orang pahuluan, orang jadi ketuju bahinip di menyorongan gitu nah. Jadi nang badiam di kota mengelompok tuh kada tapi katuju. Kenapa gawian nah ini teh? Nah, mantap banar ai gawian. Mantap bahuma gawian nah. Sambil batatanaman sasayuran. Apa kita ya kalau biar kayak ini seadanya tapi hati tentram. Nah, itu pang. Jadi maksud ikam ka wadah aku nih handak maapa? Nah, gitu kan. Ini jujur aja, nah ulun nih penasaran mendengar kisah kan pian orang Sampit, hahalusan di situ. Kebetulan pas tragedi itu pian di situ lah. Nah. Nah, jadi ulun mendengar kisah sedikit-sedikit nang apa tragedi itu, kejadian-kejadiannya nang pian pernah pian lihat tuh. Pada itu kita waktu itu kena jaga malam. Awalnya jaga malam pian. Jaga malam pas malam minggu tuh, malam tanggal 18. Ronda kah pian apa? Tanggal 18 bulan 1 2001. Oh. Nah, ya. Jadi aku ronda, habis ronda mendengar itu bunyi suara banyak lah, ribuan gitu nah. Ribuan? Iya, ribuan mungkin lebih. Nah, setelah aku apa, hintip, Melihatakan deh. Ya, di sela-sela pagar kantor itu. Oh, iya. Nah, jadi pos kita tuh kada jauh dari kantor, perkantoran lah. Oke, oke, oke. Nah, jadi ya, habis itu aku ke situ melihat bunyi suara yang banyak itu tadi. Oh. Membawa buluh berencong. Buluh berencong lawan celurit. Waduh. Jadi semuanya tuh kadada yang kada membawa celurit, termasuk buluh berencong tadi. Nah, ada jua yang membawa apa nih, spanduk. Apa tulisannya? Tulisannya Sampit jadi Sampang kedua. Nah, itu waktu itu aku jelas banar melihat di menuju ke kantor Kapolres. Kantor Polres Sampit. Ya, kantor Kapolres Sampit batepatan dengan kantor bupati. Oh, iya, Bahadap-hadapan kantor bupati, kantor Sebelahnya Polres. Kantor DPR, berseberangan jalan Jenderal Sudirman. Nah, yang terkenalnya Jalan Sampit Pangkalan Bun, orang Sampit menyambat nih. Oh. Nah, itu. Jadi di situ bubuhannya mahancur. Mahancur pagar-pagar polisi itu, entah apa maksudnya kada tahu. Apa sambatannya, jaka kita nih mahamuk bubuhannya. Oh. Habis pagar-pagar besi. Pagar-pagar besi ini habis. Habisnya digoyang-goyang, digoyang, dihancur, dicatuk, di macam-macam lah. Kantor-kantoran di situ. Pagar-pagar ini. Jadi waktu itu kalau kada salah kantor polisi itu yang jaga kada tapi banyak jua. Oh, sedikit aja nampiknya. Iya. Jadi handak dicucul bubuhannya. Astaga. Jam berapa itu, Mang? Itu kurang lebih jam setengah satuan. Oh. Setengah satu malam tuh. Pas malam minggu. Berarti terencana itu udah lah. Kayaknya kayak itu. Oh, iya, iya. Ya, tapi maksudnya handak mahancur kantor polisi, handak mancucul tuh kada tahu jua aku. Oh, iya. Nah, jadi ku lihat aja, ku saksikan lah istilahnya kan. Sampai bubuhannya nih bukah ke perumahan Pemda. Nah, jadi di perumahan Pemda itu, di situ ada bubuhan Dayak Maanyan. Nah, melebar meluas ke sana bubuhannya, ribuan orang itu tadi. Waduh. Jadi dibakarnya tuh rumah Rumah bubuhan Nini Kemayan tuh termasuk ada kandang babinya pang di situ. Nah, dibanamnya leh bubuhan si orang oknum buhan ya, oknum itu tadi. Setelah itu langsung menyebar ke sawahan. Oh. Ke sawahan sana inya menuju kepala sekolah, kepala sekolah SMA 2. Nah, kebetulan kepala Rumah SMA kepala 2 sekolah. Kepala sekolah SMA 2. Hah? Sidin tuh Dayak Maanyan. Oh. Nah, setelah itu yang gusang ini tadi di apa, dicuculnya tadi ditinggalakannya. Ada pemadam apa segala kadada nang waninya mamajahi. Karena manusia banyak banar. Iya, termasuk yang bubuhan polisi tadi tuh kada bakutik menembak apa kada wani jua. Jadi badiam aja gitu nah. Karena massa ya kalau. Iya, yang karena massa tadi kan amukan massa, massa sing banyakan gitu. Akhirnya bubuhannya setelah mambanam di perumahan Pemda tuh mencucul itu bukah lagi ke perumahan menuju rumahnya Guru kepala sekolah tadi. SMA tadi. Oh. SMA 2. Siapa ngaran sidin? Tahu lah. Nah, kada tahu aku ngarannya. Cuma sidin kepala sekolah lah. Iya, kepala sekolah. Orang Dayak Maanyan. Ya, adingku pas masih sekolah di situ. Oh. Waktu itu SMA kelas 2 adingku. Nah, waktu itu dicuculnya, jadi urang ini dipasungnya. Astaga. Dipasungnya leh bubuhannya nih. Yang kepala sekolah tadi saparanakan. La ilaha illallah. Saparanakan termasuk bininya, bininya tuh dalam keadaan batianan. Innalillah. Batianan kalau kada salah 8 bulan waktu itu. Nah, diikat, dipasung di kamar tuh langsung dicuculnya rumah tuh. Aduh. Jadi Sakeluargaan habis. Sakeluargaan tadi tuh habis mati Terbakar. Terbakar tadi. Lawan rumah-rumahnya, lawan urang-urangnya mati hidup-hidup, dicucul dalam keadaan hidup-hidup, dipasung. Nah, setelah itu menyebar bubuhannya. Seluruh Sampit lah diputari, di kayak kita jaga malam tuh beronda, tapi sa Patroli ya kan. Patroli sa kota Sampit. Dikelilinginya lah. Ya. Jadi kebetulan waktu itu aku jaga malam, jadi penasaran gitu nah. Apa ini? Ke mana bubuhannya baarah nih. Jadi aku umpati tarus. Nah, kebetulan waktu itu aku pakai motor. Nah, ada motor. Ku umpati tarus. Sampuk sampai siang dan seterusnya itu kada beguringan lagi. Piannya kayaknya buhannya. Aku kada beguringan termasuk bubuhannya tadi. Rusuh aja tuh. Langsung di portalnya jalan-jalan tuh. Tuh hari apa tuh sampai siangnya? Malam minggu sampai ke hari minggu siang tuh. Jadi kada beguringan lagi, termasuk aku, termasuk nang bubuhannya itu tadi jua. Jadi sampat sampai siangnya itu jalan-jalan ini semuaan. Jalan nang menuju arah ke Palangka. Portalnya tuh pang lah. Iya, arah ke Pangkalan Bun. Ke mana aja pokoknya seluruh penjuru jalan ini diblok, diblokir lah. Dihalangi buahnya batang, durum, dikalangi kayu-kayu ganal tuh. Kada kawa lalu pokoknya. Jadi kada kawa lalu kendaraan, jangankan motor, kendaraan aja kada kawa. Aduh. Nah, sampai ke bahu jalan nih dikalanginya kayak ini. Jadi artinya tuh ditangatinya orang-orang nang penduduk di dalam kota Sampit nih, nang keluar pada situ. Kada dibulihakannya. Nah, setelah itu sampai inya memortal semuaan, keliling aku, jadi bubuhannya nih hamuk becucul-cucul aja di mana nang ada rumah orang Dayak Manyan tadi, didatanginya. Saban buhan. Iya, di mana ada sebuah dua buah gitu nah. Bakarnya. Dibakarnya sampai jalan Sampit Semuda antangan bengkel Budi Motor. Ada jua. Nah, di situ ada jua apa nih, perumahan bubuhan Dayak Manyan tadi. Bubuhan bank lah, pegawai bank, tapi Dayak Manyan dicucul urang jua. Meninggal jua, cucul rumah. Ah, kada, rumahnya aja. Oh. Dicuculinya urangnya kan bukahan lah gitu nah. Nah, jadi sampat bubuhannya tuh mulai malam minggu, mulai hari minggu lah. Minggu, Senin, Selasa, bubuhannya sampat menguasai, menguasai Kota Sampit. Kota Sampit itu tadi. Kota Sampit, Kota Waringin Timur nih. Nah, dikuasai bubuhannya selama 3 hari 3 malam. Pas malam Rabunya tuh datang rombongan Dayak Pahuluan sana. Oh, awalnya buhan Pahuluan tuh? Iya, Dayak Pahuluan. Di malam Rabu. Malam Rabu? Iya. Datangan? Datang malam Rabu itu habis Isya kalau kada salah sekitar 8.30 waktu itu. Datangan? Datang lewat banyu. Ada yang bajukung, ada yang mahangkut kelotok orang. Membantu nih. Ya, supaya kawa masuk ke Sampit tadi. Karena jalan kan dijaga oleh bubuhan aparat. Polisi, tentara, Brimob, lengkap lah. Tapi rusuh masih di dalam lah. Orang Madura tadi masih di situ, masih menguasai. Nah, jadi dijaga mulai hari Minggu itu sampai hari Selasa itu dijaga oleh petugas. Nah, kada dibagikan masuk lah orang yang dari luar masuk ke dalam. Suku apapun itu, warga manapun, kada boleh. Kada boleh. Yang keluar dari Kota Sampit boleh. Oh. Yang masuk kada dibolehkan. Nah, itu. Akhirnya bubuhan yang pihak keluarga yang di Pahuluan itu tadi nang handak mengetahui keluarganya tadi yang di rumahnya dicucul termasuk urangnya tadi kan, akhirnya buhannya lewat banyu. Mendatangi. Iya, yang kada disangka-sangka duga oleh aparat tadi. Nah, gerilyawan. Iya, jadi banyaknya datang bebuhannya itu ada yang bajukung, ada yang bakolotok, kelotok imbal segala macam, pokoknya gitu siapa aja nang ada di daerah Bejarum situ. Nah, jadi nang buhan aparat ini kan jaganya di bundaran Kota Besi ngarannya. Oh. Di bundaran Kota Besi situ. Yang daratnya lewat. Iya, lewat daratnya nah yang dijaga. Banyunya kada. Nah, yang di Sampit Parlambut kan di Pal satunya situ dijaga. Pokoknya yang segala penjuru jalan yang luar kota yang arah handak masuk ke Sampit itu semua diblokir oleh aparat tadi. Habis itu kada disangka-sangka duga oleh aparat tadi, orang lewat banyu. Waduh. Kada tahu jukung kelotok siapa aja di Kampung Bejarum situ. Jadi Kampung Bejarum ngarannya. Nggih, nggih. Yang di apa, diambil bebuhannya supaya kawa masuk ke Sampit nih tadi. Nah, sampai bebuhannya ke situ naik melalui lapangan terbang. Naiknya? Ya, lewat lapangan terbang. Lapangan terbang Sampit ini kan pas di ujung kotanya Sampit. Oh, jadi sebelah hulu. Kada terdeteksi. Iya, sebelah hulu. Nah, turun lewat situ bebuhannya naiknya. Merayap aja kan itu. Langsung am. Masuk ke kota. Langsung dari situ, dari lapangan pesawat itu kan banyak penduduk tuh. Nang babuhannya nih. Nang yang artinya nang maulah kerusuhan ini tadi. Nang maulah kerusuhan ini tadi. Nggih, nggih, nggih. Pokoknya di mana-mana di Sampit tuh buahnya ada. Ya, buah nang perusuh nih. Nah, jadi yang pusatnya yang di Sampit itu di daerah Sawahan. Oh. Pusatnya. Nah, di daerah Sawahan. Ya, di Sawahan, nang kayak di belakang Golden. Nah, bioskop Golden tuh dahulu. Iya aja tuh, bubuhan itu aja. Nah, buhan perusuh nih tadi. Nggih. Nang banyak tuh wadahnya. Lawan di Jalan S Parman. Tapi kalau Jalan S Parman tuh bubuhan tokoh-tokohnya tuh. Tokoh-tokoh perusuh tadi. Iya, tokoh-tokoh perusuh yang bubuhan sugih-sugih lah. Termasuk jua bubuhan yang tokohnya lah pokoknya. Iya, iya, Bang. Jadi di situ bubuhannya. Lalu bubuhan kita Dayak nih, Bang, ya, Bang? Jadi bubuhannya pas setelah sampai di Belarut tadi, bajukung, bakalotok ya, bubuhan nang dari pedalamannya ya. Dayak pedalamannya tadi dari airport tuh langsung ke kota. Ya, merebut itu tadi yang karena dikuasai oleh buhan perusuh ini tadi. Dari airport itu menyasar masuk sampai dari Baamang Hulu. Nah, kan Baamang Hulu tuh airport tuh. Ujung Baamang Hulu. Nah, itu Kereng Bengkirai ngaran kampungnya tuh. Ngaran kampung di airport situ. Dari Kereng Bengkirai itu buhannya menyapu. Menyapu, memburu lah, memburu si perusuh itu tadi. Nah, sampai di Jalan Sari Gading. Nah, Sari Gading itu masuk Baamang Tengah sudah. Jadi mulai Baamang Hulu menyebar kan, ngarannya orangnya banyak jua nang datang nih tadi, Belarut mulai sungai tadi sampai Sari Gading tadi, lalu ada perlawanan antara perusuh tadi lawan buhan Dayak. Lawan nang bubuhan nang pedalaman nih tadi. Nah, jadi orang yang perusuh ini menimbai bom tuh. Menimbai bom, tapi yang bubuhan pedalaman tadi disambutnya. Waduh. Nah, jadi disambutnya nih tadi dibulikakannya. Dibulikakannya bom nih. Jadi nang buhan perusuh tadi nang kana, nang meledak, nang hancur. Kayak itu. Jadi bubuhan yang pedalaman ini kada kana. Disambutnya bom itu tadi. Kayak bom itu bom rakitan lah. Nah, tapi itu menghancurkan ke rumah, ke apa jua ya. Timbainya sambutnya lah. Lain memang bom, bom berakit lain yang papaci itu lain. Oh, bom bagus jua nih. Ih, seini panjang nah ada 2 kilanan kalau, tapi berakit banyak. Wani menyambut jua. Banyak lah. Pokoknya memang dirancang lah gitu nah. Berapa orang aja jumlah bubuhan kita Dayak nih? Waktu itu tuh kada kawa menghitungnya aku. Pokoknya banyak. Nah, jadi bubuhannya waktu datang itu naik ke situ handak mengambil itu sudah apa ciri khasnya orang pedalaman itu kan, baikat merah. Mengeluarkan suara dengan lulu lulu lulu. Oh, luk, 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 bukan luk luk luk. Lulu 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 lulu. Oh, kayak itulah. Nah, lulu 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 udah saut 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 pesautan. Oh, habis lah. Ya, berpencar-pencar. Nah. Oh, itu anu buhannya lah, isyarat buhannya lah. Iya, itu sudah itu lah merinding aku. Sama merinding juga. Itu kayak apalah kalaunya adatnya Dayak itu kalau yang bebuhan pangayawan tuh kalaunya sudah lulu-lulu tuh kita mode kayak tabungkam. Oh, mode kada kawa bagarak lagi lah. Itu kada, kada lumpuh. Kada isyarat aja lah, sekalian ilmunya jua. Itu modelnya tuh ada isinya lah bahasanya lulu-lulunya itu. Lulu-lulu. Ya, kita menirukan gitu nah kada sama jua. Oh. Lawan ampun bubuhannya tuh ada bedanya lah. Kayak aku nih kan kada pas lah. Oh. Maucapkan nang lulu-lulunya tuh pokoknya ada isinya gitu. Kada ngarannya rame-rame aja mau sama itulah. Ya, jadi besasak terus tuh. Jadi sampai anu apa ada yang bukah, ada yang mati nang bubuhan nang perusuh awal tadi nih. Nah, menguasai sampai 3 hari tadi, mulai Minggu, Senin, Selasa. Nah. Lalu sampai itu dari Baamang Tengah Gang Sari Gading tadi lah, beboman tadi habis sudah bukahan buahnya, terus sapu terus tuh jalan sampai Baamang Hilir. Pemuatan situ ada peninggalan Belanda, Brensel ngarannya. Apa tuh? Bekas perusahaan Bansau. Oh, ke situ, terus ke situ. Ya, basasar terus ke situ. Nah, itu pas pertengahan, pertengahan batas antara Ketapang lawan Baamang. Brensel itu, Brensel jadi diganti oleh kita pemerintah Inhutani. Sampai ke sana tuh berapa hari udah tuh? Hari keberapa tuh? Terus tuh malam itu jua tuh. Oh. Malam itu jua terus berjalan, berjalan terus. Malam Rebo tadi sudah besapu mentok sampai ke Katapang. Buhan perusuh tadi bukahan aja sebenarnya lah melihat perlawanan. Siapa dibuat lah? Kena potong. Yang banyak nang di sama tuh ya. Nah, itu jadi di situ karena ngarannya perusuh lah, menguasai pedang karena direbut tadi ya semacam nang babunuhan lah. Jadi kebanyakan yang perusuh itu tadi banyak ditataknya kepalanya. Jadi mayat-mayat nih ada yang di rumah, ada di muka rumah, di jalan, di mana-mana. Jadi rata-rata kepalanya kadada. Artinya kadada tuh diambilnya oleh bubuhannya. Dibawa. Kepalanya dibawa. Jadi orangnya dipenggal, kepalanya dibawa. Ya, orangnya ditinggal, ditimbai di situ, di mananya manatak di situ pang anu awaknya. Kepalanya aja deh. Iya. Ada yang babinian, lalakian, tuha anum, kakanakan. Pokoknya kadada sisanya lah istilahnya tuh di anu tarus sampai siang tarus tuh bertambah. Jadi bubuhan aparat yang menjaga sana sudah bubar. Kewalahan jua lah. Iya, karena sudah ada masuk yang dari banyu tadi, akhirnya ya, oh, ditembus karena bubuhannya kan terkecoh dengan Oh, bundaran. Ada yang ini tadi yang sudah masuk yang kerusuhan itu. Oh. Jadi buhannya bubar pada nang menjaga jalan. Lalu tadi. Dari sana kawa lagi masuk. Di sana sudah siap. Oh. Berapa truk sudah tuh. Mahadang jua. Mahadang. Kalau ada lari. Kadanya kayak itu, hendak masuk ke menyerang tadi. Karena bantuan kayak sudah banyak gitu nah. Apabila situ sudah aparat sudah bubar, bukan sampai buahnya mah. Akhirnya kada kaanuan lagi aparat. Kada kajagaan lagi lah. Iya, kada kajagaan lagi. Nah, itu. Ada buhan polisinya tuh pang. Anu buahnya juga tuh. Nah. Lalu akhirnya bubuhannya mengamankan bubuhan perusuh tadi. Artinya di Oh, dikungsikan. Diandak ke pengungsian. Nah, kebetulan waktu itu pengungsiannya di halaman kantor Pemda. Oh, di Lawan ke Pemda kan lawan DPR ini bagendengan aja kantornya. Wah, halamannya luas itu, kesenang bubuhannya apel tuh di situ pang. ditampung bubuhannya. Nah, sebagian di kantor apa, markasnya Kompi. Oh. Bubuhan tentara tuh. Jadi di situ Karena saya, anak saya sama ada yang takutan, takutan lah bubuhan nang yang personil kan. Diungsikan ke situ. Ya, ada jua yang wani gitu nah. Masa aparat ada yang hakun tuh. Iya, keluar pada situ. Aparat itu kok ndak bisa. Nah, bubuhannya. Cuma bila di pengungsian tuh aman aja lah. Aman aja. Tapi bila keluar pada situ. Bila keluar pada situ habis. Nah, jadi yang di dalam situ aja kan didatangi bubuhannya, tapi kan anu buhannya. Melihat aja. Iya, mahargai lah lawan buhan aparat. Tapi bila keluar pada pengungsian, berarti buhan inya ada niat nang, artinya nang handak melawan lah bahasanya. Tetap diberesakan oleh bubuhannya. Hari demi hari lah berlanjut terus tuh. Kayak itu aja terus tuh. Aku ya itu kada beguringan lagi tuh. Mulai nang bubuhannya nang perusuh tadi dari awal sampai datang nang bantuan nang merebut Sampit nang dikuasai orang perusuh tadi. Kada beguringan lagi aku tuh. Makan kada tahu jua dimakan, lapar kada tahu dilapar. Waduh. Nah, itu. Nah, setelah itu jam 1-an akhirnya diolah bubuhannya markas Hotel Rama tuh. Oleh bubuhan pedalaman tadi. Diolah. Nah, termasuk tokoh-tokohnya situ. Oh. Di situ suhunya lah, jaka kita tuh. Jaka bahasa kita Banjar nih, suhunya. Kumpulan di bubuhan yang damang-damangnya lah. Oh. Pokoknya suhunya yang buhan nang menginang-inang tuh. Waduh. Nah, kinang-kinang lawan tembakau sisik tuh. Sambil menginang, sambil manunu tembakau tuh. Wah, habang aja nih bibir gigi nih. Dapatnya apa, anu nih, menginang nih. Sambil menggosok lawan anu nih. Sampat melihat ke situ jua, Mang. Ah, sampat jua aku ke situ, kadanya sampat lagi ke situ pang jua ya, ke situ pang jua habisnya itu. Oh. Karena bubuhannya kan memutiki bubuhan nang masih geliaran itu tadi yang ada tadi, masih nang ya wani lah masih gitu nah. Jadi itu setang bulanan lu. Kejadian nang kaya itu aja tuh lah. Manyapu banar lah, ibaratnya jaka bahasa bubuhannya tadi beburu, diburunya banar. Anu nih, sapi nih. Bahambit. Bahandup, nah, Bapak. Bahandup jua bubuhannya. Jadilah di situ wadah markas bubuhannya manumpuk kepala tadi. Oh. Jadi kamar Hotel Rama tuh nang kaya nang urang manumpuk niur, niur tuha tuh. Ya ampun. Nah, betumpuk gini. Hibak sini di kamar syuting lagi. Buka lagi kamar lah. Ya, kan Hotel Rama tuh tingkat dua. Oh. Saban buhan kamar tuh berapa buah kamar? Ya, jadi ada yang dapat bubuhannya ini kan di bawah tuh, ke markas tadi. Nang baju-bajingannya lah. Iya, iya, iya. Dapat tuh dibawa dalam truk atau pickup nih, dibawa ke situ. Angkor situ. Ya, disiksa tuh pang dulu, kada langsung ditatak. Oh, itu nang bajingan-bajingannya nang wani-waninya ya kan? Nang wani. Ya. Jadi di situ tuh ada 1000 orang di situ lebih. Misalnya 300 atau 400 di situ yang ngaran markas lah tumpukannya. Iya. Ya Dayak Pantai, ya Dayak Pedalaman di situ semuaan. Untuk kumpulan lah. Ya. Jadi nang bubuhan Dayak Pantai ini diuntali. Oh. Lawan tembakau ambanan itu. Jadi bilanya diuntali ini tuh, bilanya melihat orang nang perusuh tadi itu sapi melihatnya. Oh. Jadi kita nih pula tahan jua pulang. Oh, mak eh. Baik diuntalinya lawan tembakau wara. Oh. Tembakau ampanan nang gasan digiling teh nang segi empat nih, tahu, kasisik, tahu. Oh. Tembakau kasisik buhannya menyambatnya tuh. Buhannya menyambat tembakau sisik. Oh. Giling-giling, nah, diuntali lah. Ya, diuntali halus ya kini nah, diuntal tuh. Melihat sapi tuh, iya, lah melihat perusuh. Iya, bilanya melihat nang buhan perusuh tuh sapi. Diciumnya bau sapi jua. Tapi bilanya melihat manusia kada manunya. Kada, oh, kada tega jua bila Iya, manusia gitu lihatnya. Jadi inya jadi nang manatak itu karena inya melihatnya itu sapi. Oh. Jadi ditatak kepala sapi nih, disambaleh lah. Oh, jadi jaka ibarat kepala suku nang damang-damangnya di situ tuh maubah penglihatan bahwa perusuh tuh menjadi sapi supaya rasa kada tega tuh kadada karena sapi ini anu ya kalau kadada teganya. Sapi ini merusuh ya kalau. Iya, karena inya melihat binatang itu tadi. Artinya bubuhannya berburu bahasanya nih. Oh. Bubuhan yang ada-ada di situ semuaan yang di markas itu semuaan diuntali. Taguh kada taguh diuntali itu. Jadi bila inya daun tali itu mencium inya. Ikam biar bahasa apa aja tahunya. Badiam aja ketahuan lah. Ketahuan. Nah, bapander aja gin ketahuan. Ketahuannya biar ikam bahasa lain gitu nah. Lain bahasa Keusung tadi. Tahunya si bubuhannya. Karena dari penciuman tadi lempang kelihatan itu tadi. Otomatis lah. Ya. Jadi di situlah dapat nang bajing-bajingan itu nang dapat bubuhannya baburu tadi dibawa tuh, kada langsung dipotong tuh. Sapi tadi deh. Dibawa dulu ke markas tadi. Tuh yang jaka anu nang wani-waninya lah, Ya. Anunya perusuhnya nang, Ya. Nang lain biasanya tuh, Iya, nang pahaharatnya tuh. Iya, nang harat lah bahasanya. Nah, yang jaka bahasa kita nang buat keraingnya, nang wani-wani lah. Itu dihangkut, Iya. Kada dipotong dulu. Merasa taguh, kada mampan lawan senjata macam tu wani. Hangkut ai. Hangkut buahnya situ. Ya, tuh umpat aja jua lah, kada bedaya lagi. Kada bedaya. Dapatnya lulu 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 nih itu tadi tuh. Nurut aja. Apa? Tebungkam deh, Bang. Jangankan melawan, bapandir aja kada kawa. Nurut tuh, Bang, lah, di barat. Ya. Kayak apa orang manu sapi tak naikan buhan tunjulnya. Bini apa aja tuh, Bang. Ada kayak apalah bahasanya tuh, ada nang kayak Tebungkam tuh deh. Kayak apa? Nang kayak sapi tuh, nang itu binatangnya kita naik naiknya melawan tetap kita ditunjuli bubuhannya kan naik juanya gitu nah. Sampai situ ya ditetak. Jadi nang dibawa ke markas itu ditetak, awaknya ditimbai ke banyu. Waduh. Jadi di bawah pelabuhan, pelabuhan tuh banyak bangkainya tuh. Jadi nangnya datang PMI dari Palangka. Memutiki mayat-mayat yang kadada kepala di banyu ya, di jalan-jalan ini di mana-mana aja tuh. Kadada nang maurusinya. Putikinya? Iya, nang memutiki bubuhan PMI dari Palangka. Termasuk relawan yang di Sampit jua deh, nang bubuhan yang PMI Sampit jua bergabung. Tapi yang banyak, ya, yang banyak PMI dari Palangka sana. Nang memutiki mayat nih tadi. Ya, nah, mayat tadi diputiki, dibuat ke truk dam. Oh, ma. Dibuat ke truk dam tadi, dibawa ke Pal 14,5, Jalan Jenderal Sudirman. Nah, terkenalnya Jalan Sampit Pangkalan Bun, orang Sampit menyambatnya itu. Di situ dikuburakan. Kuburan massal lah. Ya, massal yang bubuhan perusuh itu tadi. Rata-rata kan berkepala. Waduh. Jadi semua nang diputik tuh bukannya yang anu lagi 100%, semua kadada kepalanya. Oh iya, ya ampun. Yang diputik itu tadi ada yang bangkak awaknya yang di banyu nih. Ih, ada yang buruk kalawasan. Iya, sudah berminggu segala tuh kan timbulan. Yang waktu nang ditimbai itu tenggelam aja lagi nang hanyar ditimbai dah. Tapi udah nang semingguan timbul, ya, timbul. Bangkak. Jadi ada yang di bawah rumahan masyarakat nih. Di bawah rumah masyarakat yang berumah di pinggir banyu nih, di pinggir sungai nih. Sungai Mentaya atau kan Sungai Ganal tuh. Ya tumpakannya di bawah pelabuhan tuh. Karena pelabuhan tuh kan panjang mana handak batang apa lah. Nah, di situ pang tumpukan mayat di mana-mana sudahnya nang di tengah-tengah banyu sana, banyu pasangnya umpat ka hulu, banyu buliknya umpat ka muhara. Besepit. Ini kisah ada jua beredar, Mang, anu jar bunyi sudah diamanakan aparat jar anu mbah itu timbul handak dibawa ka truk pagat kepala udah jar. Adanya handak dibawa di truk itu. Oh, ke mana? Diputiki bubuhannya nang masih yang hidup nih, ya, dibuat di truk bubuhan Brimob. Nah, dibawa handak diantar ke pengungsian. Jadi sebelum sampai ke pengungsian tuh sudah kadada kepalanya. Astaga, apabila lah. Nah, bahkan yang di luar pada nang pengungsian nih. Halat nang got aja parit nih, nih, parit jalan itu. Ada gelempangannya situ mayat tuh, kadada kepalanya. Ih, merinding lah. Jadilah bubuhannya situ selama belum ada kapal bantuan hendak membulikkan ke daerahnya. Ke Pulau Jawa sana, ya. Ke daerahnya. Ke daerahnya sana. Berikan ke daerah. Itu bubuhannya tuh makan minum behera bakamih di situ am. Di pengungsian. Di wadah pengungsian tuh am. Jadi lapangan apa, lapangan kantor bupati lawan kantor DPR itu kan ada parit-parit, taman apa. Pokoknya yang di parit itu daripada apa, wadah buhannya behera bakamih di situ pang. Jadi nang banyak mengungsi situ tuh banyak bebinian aja lagi, nang lakiannya kada tapi ada. Bekas umpat berperang tadi, Bang. Iya, jadi di situ ada yang orang kita nih nang babini orang Madura tadi tuh, orang perusuh tadi nih. Nah, Mau kada mau umpat mengungsi jua. Oh, jadi orang kita babini lawan bubuhan Perusuh. Ya, orang perusuh nih jua pulang ada jua nang babini, orang kita, balaki ya. Nah. Ya tahu tukar lah gitu. Ada yang babiniannya yang tinggal bersama ya, ya. Nah. Jadi selama bubuhannya di situ tuh sampai memasang spanduk. Nah, waktu menguasai itu masang spanduk. Sampit jadi Sampang Kedua. Sampai bekecak-bekecak tuh. Sampit Sampang Kedua, Sampit Sampang Kedua. Waktu nang orang menguasai waktu itu tuh. Nah, di situ ku kada tasambatakan dari itu waktu nang buhan menguasai 3 hari itu. Spanduk sing ganalan tuh. Nang kain berapa meter itu ditulis tuh. Nang tulisannya handak maampat kilat nih tuh ganalnya. Nang tulisan Sampang Keduanya tuh. Sampit jadi Sampang Kedua, Sampit jadi Sampang Kedua. Mulai tulisannya sampai nang bakaciak-bakaciak tadi tuh. Mana Panglima Burung? Ya, beneran lah itu ada jua. Mana Panglima Burung? Kalau yang kayak itulah, kebujuran aku kada mendangar. Oh. Oleh jua aku kan maiyahakan. Karena dia kada mendangar ya kalau. Karena aku kada mendangar. Mungkin orang lain wallahualam ya, mungkin yang karena aku kan sebatas apa istilahnya. Apa nang pian lihat aja? Ya, sebatas seputaran aku aja. Nah, mungkin yang ada kekawanan yang melihat nang saksi mata yang lain tadi kan mungkin inya mendengar itu. Bisa aja benar ya. Boleh jadi kan di kampung nang mana inya nang bakai itu gitu nah. Cuma yang dicarinya mana Dayak Maanyan. Gitu aja. Oh. Pokoknya bila Dayak Maanyan musuhinya. Gitu pang, Dayak Maanyan nang dicarinya banar. Kenapa saat itu harus Dayak Maanyan lah? Nah, kada tahu jua. Itu pang tujuan buhannya. Ya, tujuannya dendam, ya ada dendam lah modelnya kayak itu nah. Lawan buhan Dayak Maanyan nih. Inya tahunya Dayak Maanyan aja. Padahal kita nang di kota ini Dayak ai jua berataan. Seluruh Kalimantan lah kan Dayak sambatannya kayak itu nah. Ada jua lo mendengar kisah kayak ini, Mang. Jadi sawat jar nang Dayak di kota nih mungkin ya karena tetuhaannya lah nang ada kelebihan jua. Setelah kota Sampit itu dikuasai buhan perusuh itu, lalu buhannya nih apa ya, kayak ibarat melakukan ritual. Ada jua undang melakukan ritual, nah artinya dikuasai orang, dikuasai perusuh kota Sampit. Nah, merasa Dayak nang bapahatian, tolong pang dibantu ya, ada jua nang kayak itu nang kisah tuh. Nah. Ya, nang datangan nang itu. Jadi nang minta ritual pasal tuh kada tahu mungkin di kampung yang lainnya. Nah. Mungkin ada yang kayak itu. Cuma biar kada menyaksikan lah ya. Ya, nang bagi yang mendengar, yang menyaksikan ya, ikam tadi. Cuma oh, nah, itu. Jadi sampai habis kota Sampit, menyasar sampai ke kampung arah ke Semuda. Nah, itu nang dari Semuda sampai ke Lempuyang sana tuh yang sentralnya ngarannya Kampung Parebok. Di situ nang tumpukan perusuh paling banyak. Oh. Di Sampit gin kalah. Udah, di Parebok tadi markasnya tuh di situ nang paling ganal, paling banyak orang sudah dua kali lipat. Jadi sampai ke sana lah buhannya mah. Iya, sampai ke sana. Nah, jadi sampai di sana itu, jadi kuakui di situ. Kuakui itu gini, sampat bakalahi lawan panglima. Panglima orang pedalamannya tadi. Nah, aku kada ingat ngarannya. Ingat di ngaran panglimanya deh. Jadi bakalahi itu 2 hari 2 malam. Kada bakalahan. Sama sakti, gitu aja. 2 hari 2 malam. Ya. Nah, jadi dilihatakan dulu yang ibaratnya nih yang melawan nih sakti jua gitu nah. Tapi ibaratnya kada imbang lah. Nah, datang yang istilahnya nang tinggi lagi, panglimanya nang dari pedalaman ini tadi. Nah, nang di situ yang sampai 2 hari 2 malam, mulai di tanah sampai ke atas rumah sana. Bakalahi. Iya, jaka bahasa kita tuh model kayak terabang, kayak di film tuh. Nah, itu artinya bukannya nang ujar-ujar kisah. Bakalahi ban kalintingan lubang parang lah. Kan pakai mandau. Lintingan tuh nang kayak nang film apa nih tuh? Drama. Nang kayak ada, iya, kayak itu sampai ke atas pondok, ke atas rumah sana tuh terabang, terabang lihat kita nih. 2 hari 2 malam tuh. Akhirnya kada bakalahan. Betul. Akhirnya yang menginang-inang itu tadi sekali aja nya mah munting ke batis, kena di batis tuh langsung bungkas. Jaka ibarat kita kadikjayaan di situ iya, lah namanya. Kadikjayaannya itu nah di batis tuh dilukai gitu, luka di situ, habis itu habis ai. Kada tahan lagi. Ya. Ditatak ai lagi. Jadi yang lainnya sudah habis. Bubar ai pimpinannya. Apalah lah. Ya, istilahnya rajanya lah. Iya. Rajanya kalah, otomatis yang menterinya segala apanya nih, bawahannya nih, di bawahnya nih apa, pasrah ai lagi. Kada ada jua bukahan. Iya, modelnya tuh hilang sudah semangatnya nih. Waduh, itu diandalakan lah. Iya, nih itu am tadi yang diandalakan. Nah, habis tuh itu markas yang paling ganal. Buhan berusuh, ya, yang ngarannya Kampung Perebok. Oh. Di situ bubuhannya maatur, menata, merakit apa segala ya di Kampung Perebok itu. Secara diam-diam dibawa, dibawa, dibawa nang gasan mabom apa gasan nang handak menguasai Sampit nang handak dijadikan Sampang kedua tuh. Jadi separohnya aja yang di Sampit tuh, yang bujur-bujur paling banyak orang apa khususnya ya di Kampung Perebok ngarannya. Jadi perusuh ini semuaan pelabuhan, pasar, apa semuaan buhan perusuhan menguasai sebelum kejadian yang apa? Kejadian yang kerusuhan itu. Berapa anu, sudah mau buhannya menguasai semua. Apa, waktunya berapa lawas itu jaka ibarat nang kerusuhan itu tuh? Sebulanan lah. Yang aku seingatnya tuh sebulan lebih. Banyak sampai sapu bersih. Dan akhirnya ampihnya tuh pas udah habis tuh pang lah. Ya sudah sampai habis tuh bebulan-bulan. Nah, cuma ada nang selamat juga dibelikakan lah. Habis bubuhannya di pengungsian kala. Dibelikakan ke daerahnya. Iya, ke daerahnya. Habis itu bubuhannya bahandup pulang. Yang ada buka-buka ke hutan. Oh, jadi buka ke hutan jua nih. Banyak buhannya nang buka-buka ke hutan nih. Lalu diburu teh di bubuhannya. Dihandupi bubuhannya. Habis jua di hutan. Habis, pokoknya nang ke hutan ke mana aja dapat bubuhannya. Akhirnya bersih. Itu orangnya khusus. Ibaratnya tuh ya kita nih nang buah nah, wani nang bajajak di daun aja lagi. Waduh. Kada gecak tanah lagi. Nang buah nang bahandup. Jadi nang lain ibaratnya jaka sekali tuh nang prajuritnya ini manggiri aja nih. Nah itu nang aja lah. Bawa tuh. Bawa hidup-hidup nang bahandup nih kada didapat di situ dipotong kada. Tapi nya kayak kita kayak macam kayak kena ikat gitu nah. Menggiring aja lah. Ya, menggiring, tapi kada ada ikat. Umbah dapatnya menggiring lagi. Dibawa buhannya, bawa masukkan ke truk. Dapat masukkan di truk. Bawa ke markas. Ke markas yang Simpang Tiga tadi ngarannya. Itu Simpang Tiga tuh Bamang Hilir ngarannya. Jadi nang wani tadi lah, nang babuhan nang perusuh nang wani tadi nih, yang dibawa di situ tuh, ya yang kada langsung ditatak kada. Bawa hidup lah. Ya disuruh merasai dulu yang ada di situ. Melukai, kena di batis kada pokoknya sama melukai. Habis itu sudah keliling hanya nang babuhan nang damang nang rajanya nih tadi menatak kepalanya tuh. Oh, jadi untalan itu tadi siapa ya anu supaya jangan gila, supaya jangan anu lah. Yang pasti itu kada ada rasa kasihan. Oh. Kada ada rasa kasihan. Jadi yang menyaksikan nang waktu orang nang manatak-natak menyembalih tadi nih, nang kada ada dibari itu tadi yang banyak trauma. Terbayang-bayang terus leh. Da, trauma tuh inya kayak apalah ngarannya orang trauma tuh pokoknya kayak orang gila. Takutan banar inya. Itu sekali aja kah apa hari-hari tiap handak perang dimakani kada kayak itu lah. Ada sekali nang waktu awal datang tuh. Oh. Bila ada nang baparak ke markas itu duntali. Nah, dijulungi, nah, dijulung julung julung julungi gini. Banyak berarti bestok lah anu tuh tembakau. Wah, tembakau bubuhannya itu kada kawa dikisah. Setiap bubuhannya itu dasar membawa anu lah. Pokok bubuhan penginangan nang menginang, menginang sirih nih. Kapur sirih gambir itu tadinya pasti membawa tembakau ka sisiknya itu gasan menggosok giginya nih. Menginang pang. Nah, itu. Nah, kuning itu pang nang diuntalakan. Ini kibitakannya lah, ya, makan aja. Dikit. Nah, nah. Seberapa aja nang ada di situ. Suruh neguk. Nah, di situ kita itu pang kada tahu lagi nang apa artinya nang takutan atau maras. Pokoknya nang dilihat tuh sapi. Bilanya nang perusuh tadi diciumnya bau sapi. Itu pang. Oh. Jadi bilanya menyembelih itu sapi dilihatnya. Nang bubuhan nang anu nih, nang prajuritnya nang diuntal ini nih. Hei. Jadi nyawa ibaratnya kalau kada ada perasaan kada tega tuh karena sapi lihat. Ya sebenarnya karena bajalan bubuhannya ke sana kemari. Berpencar lah istilah mencari sapi ini tadi. Ada yang dua, ada yang seikung, ada yang lima menjinting nih kepalanya nih. Waduh. Bawa nah aku dapat lima aja. Jadi bininya dapat lima nang gasan inya jua lima kan bawa bulik ke kampung. Oh. Ya, sudah habis bubuhannya dikungsikan tadi lah. Singkat kisah nih. Iya, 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 iya. Singkat kisah, habis sudah dibulikan ke kampung, ke pulau Daerah masing-masing. Masing tadi buhan pengusaha tadi. Otomatis buhan pedalaman tadi bulik jua sebagian. Karena merasa sudah Ya. Sampit aman jua nih. Ya, sudah aman lah, tinggal istilahnya nih pembersihan aja. Oh. Jadi yang istilahnya yang termasuk yang panglima lah, yang tinggi jua pangkatnya itu tadi dapat buruan berapa ikungnya sapi, kepala sapi itu tadi dibawanya. Ini dapat tujuh-tujuhnya membawa. Oh, tuh. Jadi dapat kena sikung sebuting, artinya gasannya betewah. Dipatak kaya tuh. Karena waktunya betewah dibungkar kaya tuh. Nah, itu pang. Kepala itu tadi. Nah, itu. Jadi dibuatnya buhannya di apa nih? Di kardus mie. Dibungkus, dibungkus ya, dirapiakan jua nih. Dibungkus jua gitu nah. Mbah anu tuh pang pembersihannya tuh ada ritual lagi lah karena Ada kota pembersihan itu waktu itu sudah aman lah. Sudah aman. Bujur-bujur kondusif lah. Iya, kondusif aman, bubuhannya yang termasuk di hutan mana sudah habis, tidak lagi dah. Kalau kada salah waktu itu setengah bulan langsung diadakan ritual pembersihan. Pembersihan kota dari itu tadi. Artinya supaya iblis, setan, jin atau orang Jangan bahantu intinya kota. Iya, kada bahantu, supaya kada bahantu tadi. Jadi roh-roh yang bubuhannya nang penasaran lah, dianggap kan mati penasaran semua tuh. Jadi ditarik itu bubuhan nang damang-damang buhan susul pedalaman sana jua. Jadi semalam tuh acaranya tuh kalau kada salah 3 hari, 3 hari 3 malam. Acara pembersihan itu. Iya. Nah, didanai oleh bupati waktu itu pendanaan itu karena kan mau undang seluruh bubuhan Kepala suku iya, apa seluruh Dayak lah itu aja. Entah Dayak Ut, Dayak Seban. Betampung tawar kah, iya, apakah jangan itulah. Nah, jadi dikiau nih. Wah, pokoknya amun dipikir-pikir itu bahantu. Sampai tuh. Rumah ya di rumah ya di jalan di mana aja. Iya. Daripada manusia itu kan ya ribuan. Dari seberang ada jua lah ke sini bantu kada ada. Baya habar aja nah handak. Oh. Sebelum bahabar ya bubuhannya ini sudah tahu gitu nah. Jadi kada sampat kalau menjajak tanah Sampit tuh di muara lautnya handak masuk sana aja gitu sudah. Dihadang orang. Sudah tenggalam lah. Kada sampat buhannya tenggalam kalau kapalnya tuh. Nah, jadi semuaan di situlah Panglima Kumbangnya, Panglima Mangkok Merah, Turunan Panglima Sapu Rata, Panglima Buo, pokoknya seluruh Panglima Dayak tadi semua ada di situ. Betul. Itu pun orang nang tertentu jua yang kawa melihatnya. Oh. Nah, itu yang kawa melihat langsung nih. Kawa melihatnya jua nang kita orang biasa nih. Sepintas lalu kayak angin aja. Bentuknya pun kada kayak muha kita manusia nih kayak itu nah. Mudah-mudahan ke depannya kalau mang jangan ada lagi gitu nah, karena oknum-oknum rusuh artinya. Iya. Mudahan Indonesia nih RKRI tetap satu jurang tuh. Iya. Nah, jangan ada lagi nang hakun Walaupun berbeda-beda tetap satu. Kita. Nah, jangan sampai terulang lagi kayak itu. Sama-sama lah kita menjaga NKRI ya kalau. Nah, itu pang pengalaman amang nih waktu itu menyaksikan kejadian itu. Itu waktu umur berapa pian, Mang? Masih, aku masih umur 27. 27 lah, wah gagah-gagahan nih lah. Ya, umur 27. Nah, mun kayak itu Mang lah, makasih ya dulu nah. Iya, kisahnya. Sama-sama. Nggih, mudah-mudahan harapan kita bersama kita berdoa sama-sama ya kalau Iya. jangan sampai ada kerusuhan lagi lah di manapun, pokoknya Indonesia Iya. tetap apa jurang tuh Bhinneka Tunggal Ika tadi. Iya, Nah, kita sama-sama menjaga. Iya. Nah, itu. Nah, jadi itu informasi Nggih, nggih. yang sebatas aku lihat. Nggih, nggih, nggih. Nah, selebihnya aku kada tahu. Nah, artinya nang di luar aku lihat kan. Nang pian kisahkan nang pian Yang pernah aku lihat. Melihat aja, yang aku menjalani lah mitihi dari ujung hulu sampai ke hilir gitu kan tadi. Sebatas yang aku lihat aja. Jadi yang lain-lainnya yang ada tambahan nang ikam dengar itu aku kada tahu. Oh, bisa jadi. Memang bujur, bujur jua. Nah, itu dari saksi lain ya mungkin. Nah, cuman nang pian tahu itu tadi. Ya sebatas yang aku lintasi, sebatas yang aku lewati. Nah, itu. Aja malah malam mana udah harinya tahu ulun bulik kada wani jua malamannya. Kita akhiri aja dulu ya kalau. Iya, bemalam di sini kada apa-apa aja nah. Bangun aja. Aja dulu kita. Nah, udah dulu kisah kita lawan Amang aja. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.